Joto chini Khupo 24 channel nai tongnai rao no joto no phai kaham ma ri phi ou. Himba taoh wo chung ro zaga khe zaga souhphai ha, bo hakhor tongnai rao no, bo drain tola tongnai rao no chung brao no kauthai thai ni sung ye khna nai. Hing khe miya wo jotoi detail chung sa ye khnarimo khacha khana khong ya ma panda chung uchih ro zaga ma souhphai phi ha. Bai phai di, nailai phai di, nrang brang pho nai ri zaga bikhe ong ye tong. Nai di bo harwa kukhlai khe, bo harwa kukhlai khe, bo to eno se lama se chaya, bo harwa kukhlai khe bo brang pho se mai simo se. Bo khe tongma soro drain sing yo se ma tongpai ou brang. Phai nailai phai di, phai di jang joto. Nai. Taoh khe chung ro zaga souhphai ba ta sung nuh wo. Nai di hing ya khe se tong. Nai di. Ko ata jang phaikhlai le. Taoh khe chung bo ata no kauthai thai ni sung ye khnalai nai, nang joto khnalai tong di. Hing khe ata nung ro ma phai bo ro tongmo khe miya samo taksuh kaphi ha yo nung? 7 mas ka ha. 7 mas ka ha ne? Tal sni. Tal sni. Hing khe nung prothom wo rong ro phai phuh le buktui ni phai mklái nung buktui yo zaga ni nung so style le nung buktui yo so tong? Abo miya samo ang matang tha nung askasa phai ye sungphaimo bai ye ang pho no si ya khe pho phaiphi ya abo pho lachi kha, kri kha, jema ha de phaiphi ya hing ye abo mane nervous ong tha kau. Hing khe chung le original le bro Tripura no, bro Kanchanpur no. Matang se chung khe jang thanng jang thanng bas khe de. Hing khe ro thanng ro thanng, ba ha ba chánai ma abdi rao. Himba ye Assam ni hingmai na thamsa, Assam ya ro Kanchanpur no, Tripura no. Kanchanpur sub division no. Ro Kanchanpur no bo, akhe chung khe nouh bo, huh bo jai kri khos khe de. Hing khe apa song pho no jang thanng jang thanng ro huh khe ro huh khe abo ni thing yo. Tin last ni document rao bo no khe mai ya kho, chung to gorib brouh baska. Taoh to document khe nai khe rang pho no nang khe abo jai khe ri ni bo kroi khe abo ni thing yo ro ma tong sa. Nrang nouh khe? Chini nouh khe taoh ro phaimo ni nouh khe? Taoh ro, Tauboi hathái yo se. Tauboi hathái yo ni, aro zaga kroi khe, boro no tongphai ra, taoh bo. Bokromohon para tongphaimo le khe nung le bikhe choung ye tongphai mi ma. Hoi, phai di, aro le zaga mai mdi nung ro tongphaimo le. Zaga maimo no koi sti ha, jejadei nouhthai khongha ri ha, aboro no jejadei nouhthai tongdri se, huhba haba khe chanma le zaga le kulu kroi, boro le. Acha, poila wo nini sningmung khe? Aini sningmung khe Sanjoy Reang. Sanjoy Reang. Khe family wo bsa jona ka poribar, mane brouh khrouh suh ka na oro tongnaima? Chung masa broi kau, chung khrouhnoi, ang se keha, ang sala keha. Brao no pho lekha pora maha buji kri khe ta bo ang se to bosi douh ka to ha. Hing khe lekha pora pho nai nang to. Hing khe bukti yo school kroi ma kroi. Lekha pora brekhe pho nai bo kha chinta ongphi ou. Hing khe jang chung to tang chanaima bol phi chao hing khe brekhe lekha pora phung nai. Document se kroi kho hing khe. Okay, boss. Khe bol ma phi chao khe tre tre kma kma khe chá, skang skang le kma kma khe chá no. Kang pho bono bini thing ha sani hajira rao khai ou, hing khe ro Tripura to chini to ha kroi khe, uba haba khe pho no mai ya. Hing khe ano bol sasu hostung rao phi pha chao, hing khe bini thing kandu mai khe abo dei rao no tang chao. Ano. Hing khe, nrang no kmai sanai. Khe nrang le bo nai tongnai bo logo panchayat no le nrang le kmajama, mane, samchu nung kmajama samchu? Ang samchumo le bono, tini joto pho je document dei pho nangkhruh mai nai tong khe, nangkhruh mai khe hamnai, hing khe tini chrai khe no school pora phnuh nai pho no khokchui tong khe abo dei rao pho, hing khe nouh pho se kroi kho khe, hing khe zaga rao pho no sa huhba haba khe chá pho nang te chung to chakri bokri bo kroi khe, huhba haba khe chá pho no nang mlai. Hing khe ha rao pho no sa nang phi nai. Mai khe hammo hing khe nouh pho no pai ya kho khe. Acha, ro tongnai, boro tongnaima bo para wo le bsa poribar ka buji ni bai no? Boro wo so so tongphai naima chá bo chini Bokromon district khe mne 10-15 rao nai na. Buktui gongso ba klái bo? Kanchanpur. Kanchanpur sub division. Kanchanpur sub division ni bo Kanchanchora wo no klái ou. Kanchanchora. Kanchanpur sub division ni Kanchanchora klái ou ne. Hing khe nrang nang nuh khna naira di hi. Bo masam dei khe song ha, ha kosma tonglai jao. Hing wall rao pho se trep pai tong ha. Boro bai sing thanng khe, acha, ro rao le tui ri ha de ha ata? Tui ha o, tui ha thanng ou, tui abo watoi mthai ktor phai khe jang bodei no ha no hiokhlai no thanng ou. Hing khe watoi mthai ktorma khe phai ye tui ha hiokhlai phai pho nrang le bukti bikhe tongphi? Akoi bobo char Sa tang tong aro kasa ma thang na. Boro lom, bolom tha khe charo kasa ma thang. Charo kasa ma thang. Ro de mai mi song chálai? Ro no song chá o. Acha nang tu kola rao khe mte tui pai. Bo de ha? Tao tao jang tui khon thang ai broi, hing khe bo kola rao khe tui khon thang. Hing khe tao to sal, tao to sal baska, hing khe ajang pho no tui khon tao pho ajang pho no mai mi song ye ro tui phi o, are pho. Bo nrao tongmo bai ajang nrao ajang khang nouh tang tuimo le bsa chal? Bang chal ya, mane 5-10 minute rao nang nai. Abo nouh tangmo le, kasa tha no, no. Acha, abo nouh tang tuimo le kha ro le ma bai, ma jama bai tang mi nung wa bai tang de na ha nouh khe kutha rao kha ye tui de, bikhe khe de. Taoh wo tangmo le bo khe bo kutha, mane, yaskun jora tei ha tui sa ye khe na. Yaskun jora ha tui sa ye? Ying sai no dum ya kho abo, wa bo mai thoi khe ro wa kchalma tai lamai ya khe. Ano paisuh ya ma tui ra taoh. Paisuh ya kho kho. Acha, joto no ai chini Khupo 24 channel nai tongnai rao joto no khakchangma ya phaiphi ou. Nrao no ang phnuh ha, bo zaga phaikha ye phnuh ha, brang bikhe tong bikhe chá. Ang bai nang bo video no nailai je kchal zaga tongnai rao je nuh tongnai rao pho, ada khathi ang tongmai pho tong ou, ang bai nang no soso khe TV kha ye phnuh phai ha, ang bai nrao comment khelai di, nrao brang ba panda wo kma jama samchu. Asuh no.